D'Gesellschaft vun den Ongleewege gréisset Leed, während d'Gemeinschaft mat de Gerechten de Rascht vum Häerze beschert. Déi, déi mat Gott kommuniséieren, des soll Zuflucht siche bei deenen, déi frou si mat him. An deem, déi d'Wuert vu Gott héieren, déi soll de Wierder vu sengem Auserwielten nolauschteren. D'Gesellschaft vun den Ongleewege vergréissert d'Leed, wärend d'Gemeinschaft mat de Gerechten de Rascht vum Häerze beschëllt. Déi, déi mat Gott kommuniséieren, déi soll Zuflucht siche bei deenen, déi frou si mat him. An deem, deen d'Wuert vu Gott héieren, dee soll de Wierder vu sengem Auserwielten nolauschteren.